Omo khe bai kotor, ani boijuk kotor, wngkha musuk dur sepna nai tongo tabuk. Borokni musukno darasong tubumani, ani boi tubumani, wngkha dur sepna rwngya, bwslano dur charina hinwi tubumani ta musuk. Hwnkhe sebwi se maya, 3 din na 4 din wngkha tubumani. Hwnkhe haikhe lathi rio, hwnkhe borok omo haikhe khao ta, khaoinai borok sebo, hwnkhe teibo se borok malik hwnkhe ba borokno sinio hwnkhe ba aswk wngya ta. Hwnkhe borok tabuk sepna hinwi phailai manta kumui bai borok. Hwnkhe tabuk sepnai, hwnkhe o nainani musuk malik rok, tubunai malik rok hwnkhe kwrwi khora bai bwtwi thumna thangjak, hwnkhe ba ang video khaina rwkha borokno phunukna hinwi. Hwnkhe yang khe borok phaimani hwnkhe ba mai charwi rohorsinai hinwi ama tokma sa rathardi hinwi tokma go ratharkha, hwnkhe tongo buri ba kokya bai songkha hwnkhe norom o pho chakhwi songna bo abo bo Garo rok to chakhwi chao belai, hwnkhe chakhwi songnai borok omono. Tongma buri hwnkhe ba bahan noromnai chakhwi songkhai to kokya bai. Hwnkhe yang khai to chwraini bagwi kisa nawi rwkha, omo bwtwi kwbangma ri rikha. Hwnkhe noromna bagwi tongma buri ba bahan kwrak wngkhai bo chai manglak hinwi. Hwnkhe ani chwla phaimani, ani logini phaimani to wak bo bwtwi phaimani to omo khe apple, chwraino busukno. Hwnkhe apple chadi chadi hinwi yaphar tongmani bo khe chana soya. Tamjani nai tongo. Hwnkhe bo khe thangkha ani logini, teini dino tamo khe bo thangkha hwnkhe no chwrai bo bai thana bo bamjagwi nai tei o chwng Ang thangya do, nung thani sidi do. Tilangkha do lama o tei ma phailaikha tabuk. Nok ganani lama o ta turungma soya wng tonglaio. Je bo bai se thana bo ang bo khe testa phaidi hino ano khe. Musuk, o musuk. Tai khe bo musuk nugwi nai. Musuk. Musuk hai khe tamjani hai khe phunugwi tongo ta. Musuk nukha khe kheto musuk. O musuk nukha hwnkhe no bo amo hai khe phunugo, mobile o nanaio hwnkhe ba. Omo hai khe swrwngo bo. Hwnkhe tei kwlangma yang tongkha. Bupha ma thang yang tongkha, hai kheno bangwi ma tonglaikha lama o. Nahadi, bo khe bui yang yang thanani hinwi dress chumjak nukha hwnkhe no bo tei kakna soya borok bai. Omo hai. Omo khe bini video kwcham, ani chwraini video kwcham ta 6 month phuru bo makhang mandro phuruni amo ani yago mobile nugwi nai seknani naio naidi. Mobile video khaima nukha hwnkhe bo mobile sekna bagwi chaitogo, bwskhe kudi tong naidi mobile nana bagwi chaitogwi tongo. Naidi bini mwkhang naidi ani chwraini. Hwnkhe bo khe tabuk makhagwi tongo do, omo horo se aphuru. Omo seng seng makhagwi tongo jao. Aphuru ni se bono bo kisa ang kok tamo khe bo mirik kisa thik tongya ta yang yang makhagwi tongo ani chwrai ta. Aphuru bini dai bo tongkho ta aphuru to. Phari, phari, phari. Nahadi, ano mobile nukha do. Ano bono video khlaima nukha hwnkhe bo tabuk phaisinai sekna bagwi. Ego phos paikha. Mobile video khlaima nukha hwnkhe bo ani mobile sekna bagwi phaio. Omo hai se. Nahadi, nahadi sekna bagwi tamo to. Hwnkhe yang khe bo ani sosa kaimani do, oko kwbangma kairimani se charta achaio. Hwnkhe kangla omo babu tongphuru kaimano tak bwchai ma tongkho. Yang khe oro khe bo duita se achaio. Oro khe bo sosa kaima le gangla se achaio. Oro khe gangla kaimani achaiya kho. Omo kokleng sara phuru mani bwkhai sakumara kairimani jotono achai baikha. Daily daily twi lukha hwnkhe datino achaio sakumara. Oro bwswk muski ma rijak hakor kuthuk khe jogwi omo bagwi se omo khe hamo. Omo khe kosoi kosoi sobai sobai kaina bagwi ang jaga swnammani. Khe yang khe twi kutung toksa masa rajak ta chwraini bagwi, chwrai mai chaya wng tongkha hwnkhe ba bono charina bagwi ta. Hwnkhe omo khe already munbaikha do sultwi riya ta. Sultwi rwkha hwnkhe aswk hamya hwnkhe ba sultwi riliya. Naimani se tamo jani hai kuphur ta thokya hai de, hai phano thokkha. Somcharwi naimani ta. Naima khe kisa thoklak hai ma tongo. Somcharwi naimani khe thokjak se. Omo khe ani dara boi bo tubui rw phaikha. Bo jagani bo tubukha, bo tubui rw phaikha borok. Hwnkhe abo swnamlai tonglaio moila gura. Ama hwnkhe moila gura khe thokjago do. Haiphano moila gura khe hamo, busu basok kwrwi. Hwnkhe ang khe thokjakya ta a gura hwnkhe bazar rok hwnkhe le kisa misa chao do. Hwnkhe haino wngkojak hwnkhe ang chai maya ta. a gura thokjakya. Tabuk horo swnamlai tonglaikha, amono baja khai tonnai tei hanchwlwi bai tonnai ta. Okdek muiyo riri chanai ta kisa kisa khe. Obo tabuk swnamlai tongmani ta ama bai ang. Hwnkhe norok o video no nai tongdi do paithak jora. Hwnkhe nai tongdi paithak jora. Omo khe ani phantok puila phuru le duita bwthai ma chakha do, erpore khe yong kwlai nai tabuk bwthai bubar se jori jori thang tongkha, mosorok thai tongkha, masa bwthai kho. Omo khe thaichumu kwbangma achaijak chwng phui khibikha okdek, obo kisa ma khe hamwi tongsio. Mui rimwi bwlai rok joto yong chai tongbaikha eko. Tamo bithi rok sar saimaya da. Omo thaichumu, omo thaichumu. Moso, omo khe chakwmra, thaichumu norokno phunukjak, omo khe kisa tabuk khe bwlai rok wngkha ta. Bwlai rok sinijak kha. Kokleng buphang rok. Chikon se kokleng. Semano bang chakwmra khlai nai bwthai rok ma chakha kwbangma no. Chakwmra kaiwi nai. Kokleng rok aswk tongkha. Kosoi. Kosoi.